Pendapatan hari ini saya lumayan, Bos. Iya, Bos. Sekira-kira saya mendapat 1 triliun, Bos. Untuk copet. Kegedean lu. Kegedean tuh, lu copet. Bohongnya Biasa lu. Aja, 1 triliun. Di berapa, Lu Bos? mah ganteng-ganteng gila. 1 triliun. Gua Ya. cocok banget lu. Kan Berapa? Lu punya penghasilan gede gara-gara gua lu. Kemarin waktu masih jalan sendiri masih mangku-mangku tuyul paling jigo. Eh, jangan bilang-bilang tuyul. Saya tersinggung bilang-bilang tuyul. Bos kan bukannya tuyul. Apaan? Bos kan jenglot. Iya. Saya mau tanya pusat informasi di mana Oh, ya? saya pusat informasi. Kenapa ada yang saya perlu saya bantu? Eh, Kenapa? Lu pusat penyakit cacar. Ini Mang saya. Information, information. Saya Ini teman mau, saya, ini teman saya. Pusat imunisasi. Bukan. Saya mau pulang, Heeh. mau panggil supir saya. Kebetulan handphone saya baterainya habis. Oh, di karkol, di karkol. Iya, di karkol. Di karkol ada karkol, ada Karkol, karbol. Tolong siapa namanya? Saya Lucy. Oh, bagus sekali namanya. Ini Indah. kawan saya Lutung. Lucy, nama kamu bagaikan rembulan di atas cahaya. Aku melihat kamu bagaikan bidadari yang baru turun dari kayangan. Apa? Kan waktu lu nulis kalimat itu kan pakai spidol gua. Jadi nggak nyusun, apa-apa bidadari, apa-apa bidadari. Ya, gue bisa cepet ngitung. Alah, sekali-kali tukang sayur kayak. Alamak. Lucy, Ya? Lucy udah makan siang? Kebetulan saya udah kenyang. Tadi Oh. udah makan siang, makanya saya mau Betul. pulang. Tapi saya takutnya supir saya udah pulang duluan, jadi saya takut mau pulang sendiri. Saya nggak tahu siapa yang mesti nganterin saya. Oh, jangan nangis. Kalau Lucy nangis, saya yang rembes. Ada yang bisa nganterin saya? Oh, bisa bisa nggak? gini. Ah, mungkin saya bisa bantu contohnya dari tas dulu ya. Tolong saya Mau bawain Oh, saya ke tentu. mobil ya? Saya mau dianterin. Iya, dianterin. Sampai rumah saya ya. Iya, sampai rumah kamu terus tapi dipegang dulu. Hah? Bagi dua di lampu merah ntar. Lu nemenin saya, temenin Parto. Iya. Ayo dong, saya udah capek banget. Oh iya, Ini oke. teman-teman saya. Iya. Gini gini loh. Mbak Lucy, Mbak Lucy, pertama saya bantui dari diawali dengan ini. Ah, supaya nggak terlalu Biar grogi. nggak berat ya. Nggak berat. Iya, setelah itu tas-tasnya. Heeh. Iya. Terus Pejamkan mata kamu perlahan-lahan. Wah. Coba Parto, kamu pejamkan mata. Merem, bukan melek. Pejamkan matamu. Orang nggak ngantuk. Ini ceritanya lagi. Bos. Cabut, Bos. Ya. Cabut, Bos. Itu teman saya. Ayo. Ya. Terus dia terus kemana saya jalan Dia ke sono, mobilnya? no, pada ke sono. Iya, pada ke sono. Copet! Copet! Ini temannya! Ini temannya! Ini temannya! Tolong, itu temannya! Itu temannya! Iya. Iya. Tapi dia bisa begitu nggak mungkin dia. Nggak mungkin, nggak mungkin nanti dia bisa. Iya. Oke juga tuh. Iya. Oh, kok dia bisa begitu? Hah? Kenapa? Iya. Ya udah kalau gitu ya. Oke, ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apa kabar? Kabar baik. Ya Allah. Iya. Udah lama kita nggak ketemu bener-bener bener ya. Ya udah, yuk, mari. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apa kabar? Oh, ini gimana sih nelpon? Nelpon, iya. Ya kan kalau udah pamit ya udah pamit, udah. Nah, langsung dimatiin, bukannya kita jawab terus jawab lagi, ya. Ya udah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya. Gede-gede sarap. Bang. Lo hormatin bos. Eh, bos. Hormatin bos. Kemana aja lo? Waduh, alhamdulillah nyopet banyak nih, bos. Gitu dong. Tumben lu gantengan. Hah? Tumben lu gantengan. Habis dari Biasa yang gunting rambut dari sablon. Mah, malu-maluin. Masa, ih goblok ya. Potong rambut masa dari sablon. Yang bener apa bilangin? Masa dari sablon. Salah, tolol. Lu sekolah di mana sih? Hah? Bukan sablon. Bukan sablon. Apaan? Blon. Apa sih ini ngomong? Ah, udah sini. Itu namanya bukan di sablon, gua bilangin namanya itu galon. Bos, saya pengen dicat warna kayak bos nih, ya. Nyopet dapat 250. Bos, Bu Ceri, Bos. Hah? Bu Ceri. Apaan Bu Ceri? Bule ngecat sendiri. Ah, gua mau bucet terang. Apa Bu Ceri? Bule boleh dicat orang. Eh, bos, yang begini berapa sih, bos? Ini bukan Bu Cerang. Apa tuh? Ini Bu Subangun. Artinya Iya, itu orangnya galak yang bangunin ini. Gimana? Hasilnya gimana? Ini, Lu dapat Bos. apa? Sini dompetnya sini. Bagi-bagi gua. Pendapatan hari ini saya lumayan, Bos. Maaf ya, Bos. Sekira-kira saya mendapat 1 triliun, Bos. Untuk copet. Kegedean lu. Kegedean lu bohongnya Biasa lu. aja. 1 triliun. Di berapa, Lu Bos? mah ganteng-ganteng gila. 1 triliun. Gua cocok banget lu. Kan Berapa? Lu punya penghasilan gede gara-gara gua lu. Kemarin waktu masih jalan sendiri masih mangku-mangku tuyul paling jigo. Jangan bilang-bilang tuyul. Saya tersinggung bilang-bilang tuyul. Bos kan bukannya tuyul. Apaan? Bos kan jenglot. Bang, lihat pacar aku dong, Bang. Ya Allah. Dia dikira pencopet. Ya Allah Parto, lu kalau mau dibilang badut ya jangan gitu-gitu amat. Dipukulin. Oh dipukul. Ya masa dipukul di sini hidung merah. Gimana hidung mancung? Saya Kasian, disangkain Bang. copet, dibawa ke kantor polisi nggak ada barang bukti. Terus kamu juga kecopetan? Ya, kecopet, Enggak, saya aku malah ngambil dia, kecopetan. Bang. Oh. Kasian digebugin. Aduh, malang bener nasib pacarku, Bang. Angie, saya sudah bilang jangan pacaran sama kutu kupret ini. Kamu kenapa? Bukan kutu kupret saya. Apa? Kutu anjing. Sini, Angie. Kasian, Bang. Angie, Bohong lu, bohong. Apaan lu? Dibilang ini bukan batu. Gua buka nggak ada batunya. Bohong lu, bohong lu, bohong lu. Iya. Jangan sebut-sebut nama, tau. Ini yang ngambil gelang kamu nih. Perasaan ganteng, Bang, waktu itu, Bang. sekarang gini. Kenapa? Kenapa ada masalah apa, Angie? Kayaknya kenal deh, Bang, sama dua orang ini, Bang. Kenapa? Mbak mau beri martabak molor. Mbak, mau diulek, Mbak. Nah, ini kayak yang ngambil Gunawan gelang sini. aku. Gunawan sini. Akri. Akri sini Akri. Ya bos, telurnya pecah nih. Sini. Gunawan sini. Apa, Mbak? Bos maaf bos, agak miring jalannya. Telurnya pecah bos. Sini. Sini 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 sini. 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 Kenapa, Mas? Udah jangan pakai kenapa-napa. Ini ada masalah nih. Kenapa sayang? Dia kayak ngambil gelang aku, tapi waktu itu ganteng orangnya, Bang. Iya, Mas Eke. Dibilang ganteng, masa perempuan dibilang Mas bukan ya? Yakin, Macem-macem. Bang? Ini benar orangnya ini. Iya. Kamu tuh copet ya. Gelang saya mana? Jadi saya tuh kecopetan di sini. Ciri-cirinya tuh orangnya satu tinggi gitu ya Pak, yang satu pendek jelek gitu. Tapi ya di sini tempatnya. Di sini. Iya Pak, saya masih cari aja Pak. Kenapa? Sini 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 dulu. Sini dulu, sini sini dulu. Kok abang ikutan sih? Ini Kasihan. Kasihan, Bu. Ini copet gelang saya, Mbak. Ini Pak orangnya nih, nih. Yang ini. Ini, Pak. Kamu copetnya jadi selama ini. Iya, ini copet gelang saya juga. Soalnya dia yang nuduh saya, Pak. Saya masuk polisi. Ini bukan, ini pacar. Ini pacar. Terus problemnya apa? Nah, saya dicolok sama si kutu kupret itu. Iya, gelang saya juga, Abang. Cakep-cakep rampok. Tenang. Katanya mau nganterin pulang. Malah jambret. Iya, sabar, Bu, sabar. Ini bukan. Yang ini juga. Kalau mukanya Iya, yang ini juga. Yang ini juga. Orang yang ini orangnya. Balikin tas gue mana? Balikin. Sebentar. Balikin. Ayo balikin tas gue. Lo ngopet. Nah, begini. Pura-pura jadi gembel. Sebentar. Natal masih lama kenapa datang? Natal masih lama. Bayu, sebetulnya saya mohon maaf. Saya nyopet pertama karena kebutuhan. Yang kedua, Kebutuhan apa? Hah? Kebutuhan apa? Kebutuhan hidup saya, kebetulan saya sedang mengencangkan perut saya buat beli alat-alat fitness. Yang kedua saya disuruh bos saya, Mbak, siapa namanya tadi? Mbak Lucy. Oh, Lucy. Siapa bosnya? Siapa bosnya? Ada bos saya, lu jangan ngalingin. Bukan. Wah, enggak nyampe apa? Ini. Mana ini? Ini bosnya. Mana? Weh, bukan weh. Itu sih kakak saya. Mana bosnya? Jangan. Bapak-bapak, saudara-saudara, saya mencuri karena dilatar belakangi oleh bos saya. Ya, maaf. Pantes aja. Ya, maaf.